kitan toh. Kiboi toh. Ludo kichep phat jong hi kit ta le, pung jat tam ga ve ni. Kati pung 11 hung di ta hi o. I loi nung chunga le lungtah ne e, tu chan chan hung nai lou, ipi ti ta le. Jesse, nang ga phone o. Ipi ong i bang kibol den a. Koi jong kita in kol kit jong hung. Kichep chet ti kin hoi ta ve ta. Hello. Hello. Salva. Kuki no nang se se kinga la na he. Kana kipatsan ning diu nahi nung kei le. Henge, henge, henge. Ka hung e. Ka hung e, ka hung e. Ya, ya, au tu bol he. Oh. Ka hung e, ka hung e. Talom lam, nana kipat hui tai mo. Ine mo na bol na nung phun kit na lai ham na kinga le la, hung kit ta na kimi tha chu. Nei mi tha kit na lai kipan phau te. Ai, chale le le. Hoi ang bot bot le na koi do hi lai din na ka nga le le nei na ti. Koi do ta. Tha lou fine, tha lou fine. A kitha ke fan koi do. Kitha fa, kitha lou fine chu. Ihe, siang som som fine de. Bolo. Soka. Soka. Sala. Nang phat, ka mi ati de ham. Gam hoi si e ka hung kit nin. E ka ngen, e ka ngen, jong e ka. I, mi nga le nu jong a mi ati phat jong kihe ji lou. Bol. Soka. Ka to de tama tam ki no ta. Soka na ho chu na na mu mu yong ken ka mu thei in. Ui su soka. Soka la. Ta nia boi nang na nia kit ni ta na. He ha, nia gop ding ai nin go ham. An chang man tam to. Nau bong noi man ding jong. Kin kipu to ji ai ji pa he to ba. Ki hung mang chai chai jing nin go da leu chun. Ki hung da ding a. Ka man chai bok kit na. Thimo, thimi na thanop te ni lo ham. Nang pi he chu na thanop da chu la. Na thanop man. Ni ni a get get jin ni het ham ni si a. Hong he. Panja. Ta lom lom na khop tin yang to hoi mo dan dan chu. Sak ti ma na bang ling. Sei o nu Salva na nga jong chu bus bang in. I ba gya jong hi tractor bang in. Achi ti ja hi ba e ka ngen ngen pot. Suka pot thei lo. Suka. Sa jong le do na lo kit te te ni pi o hi. Pi sei chal ngen chang. Asa! Lang hi te mo? Asa koi ipi jong hi. Eka, soka. Kanin kitel ne koi jong ha. Soka. Hey. Ipi sakai ka sei sei va. Social distancing kiti helo, tulai curfew helo. Nei ni ki ta o. No ding ya na hi. Ko sung lo sa pa min junin. Kichan ya mo tu pa ipi no bo ha. Nei ni ki ta. Ipi ka sei ya ka man to ka i to ipi social distance lockdown na sei sei ham. Nangho chu COVID-19 hung um hen lang hile, athi masa pen ding hiu chu na kihet lou uva hile. Na hon hon uva, tua lai in sa in thang ka um kom uva. Hoi masa ka va lou. Soka mi ti ham khat nin ka kap mo chu ipi aset na um ham. Nangho chu ni chu athi masa pen ding hiu chu. Ni hen uvam. Lamlen pa ma, lamlen, ngai ta lamlen pa ma, duty ka po ve na ti uva, mi 10 cheng na tou khom uva, waiting shed tunga na tou khom uva, na tou bung lam mu ho. Social distancing ham. Nangho ding ya la ne la. Mi hom cha khat in sa in tham ko koima cha jao lou. Chu sei ta ni ta. Na ko lam ko langa na lian mang chu ka man to poi. Ipi na sem na het, chu mask na bul pouvin. Social distance na jui pouvin. Keiho duty ka po uva social distance hoi ka jui uva, nangho ding gel a ichan gel a hi. Sun le jan a genthei kithoa min. No, na chate u kyo le hil ta sa ai ti. Soka. Kong le kithei le ma. Hey, akisei ngai to ipi soka soka le ka jet ke dan lo bo jo. Soka e ke. Ai dan dan sa mi nu ching te ken chang ke ti na tin. Hil gim pho gim na nam lo. E ka. Na ga ma le na chate u na ga nam kit lai ven. Tu last warning so, hung kit ka chi giam kit na ki khen le. Hello ni so. Ka sei ngai ta hei. Hey, thula lo, thula lo. Chen hung kit le na ne ti. Achai, achai le ta so. Hung kit le na ko te te hei. Kisei lo yo, kisei le. Zu, na ki ko ju so. Ana ki met ta. Hei ha, ka lung ha dong ve. Ti la pho la nam lo. Ipi ti na pi ang yu ham. Lung ka hung kit ni chu la kan ti hin kichi kit chu la mol kin na ti nin ti. A so so ki so na. Ti la pho nam lo. Nu Salva duty ding pa thusei jong chu dih chu, eiho imu chu. Adih na dih he le mi man lai ta mu ba lu chu mol ne lo chu bang pha hi chu. Adih dih a na nga dinga pha hi chu. Na cha hao to. Na cha hao to. I nao na chate khu hoi lang lang ana su ta di ven. Ka he he, nga tao te. Ijo a thusei, ijo a pa thu hung sei pa hung chu adih thu ve volunteer pa chu. I man to, i man ji to. Nao bong noi che ji zat zat. Ka la ne he tho in. Amahon duty po da leo. Na chate tam to, na chate u, na nao teu. Vei a chigam di u ta chu nang to. I bon uva. Eiho ding gel na mi nisa lhung kei kei a, nisa thu a, duty po a, COVID-19 vei di le nangho na vei diu na ga kina na. Hitin he le, pi dinga chu, a ko ba nin ko ni non hi jong. I hai diu hi tam le, di tho ba hi chu. Hai do. I lung hang ba nga chu. Hai thei ta chu. Hi, hai te, chi. Apa ka don sa. Ka man to, ka lung hang, ka lung bang kan. Hai do tau te, hai do tau te. Apa jong hian um kit di hinai mo. Lak jun hai to, hai to. Kap tang, kap tang. Lai mi thum mai, hung pe wo. Kap ta, kap ta, kap ta. Na ve langa chu kap ta, kap ta. He pa hin che, Nu Salva in na chapa hi kidon ti che hin. Da sen sayam, chena nu ka pe. Ka tha ai. Ka ti kap ko lai ta. Ve langa chu sai lang. Isunga chu ta chu. Cho nu ka peo. Ka boi lai ta chu chena ta. Chen ka thai. Nu ka. Chapao ka le mang pi ham. Anu la ludo kam. Apa la PUBG ka. Kon nangho cha don don ning ham. Ka le mang e. Lungset tah in mipi ho like, share, subscribe eina bolpeh uvo. Tulai minu mipa boi gam ta, anumei ho la ludo a ngol gam ta, apasal ho la PUBG a ngol gam ta, achateu chavai gam ta, chapang ve kol jong um gam talou.